پیارے بچوں، ہم آپ کے لیے ایک بہت پیاری سی کہانی لائے ہیں. اس کا نام ہے بدصورت بطخ چوزا، دا اگلی ڈکلنگ. آج موسم گرما کا ایک خوبصورت دن ہے. سورج کی گرم کرنیں دریا کے قریب ایک پرانے مکان پر پڑ رہی ہیں. مکان کے پچھواڑے میں ایک بطخ ماں 10 انڈوں پر بیٹھی ہے. ایک کے بعد ایک انڈا ٹوٹتا ہے، سوائے ایک انڈے کے جو کہ سب انڈوں سے بڑا ہے. بطخ ماں اس پر بیٹھی رہی اور بیٹھی ہی رہی. آخر کار وہ انڈا ٹوٹا. It is a beautiful summer day. The sun shines warmly on an old house near a river. Behind the house, a mother duck is sitting on 10 eggs. One by one, all the eggs break open and out come little ducklings. All except one. This one is the biggest egg of all. Mother duck sits and sits on the big egg. At last, it breaks open. تو باہر نکلا بطخ کا بچہ جو کہ بڑا بھی ہے اور توانا بھی. وہ سرمئی ہے اور بدصورت بھی. اگلے روز بطخ ماں اپنے بچوں کو دریا کی جانب لے کر جاتی ہے. وہ جب دریا میں چھلانگ لگاتی ہے تو اس کے ننھے چوزے بھی چھلانگ لگا دیتے ہیں اور بدصورت چوزا بھی چھلانگ لگا دیتا ہے. وہ سب کے سب مل کر تیرتے اور کھیلتے ہیں. بدصورت بطخ چوزا دوسرے چوزوں کے مقابلے میں زیادہ اچھا تیرتا ہے. Out jumps the last baby duck. It looks big and strong. It is gray and ugly. The next day, Mother Duck takes all her little ducks to the river. When she jumps into it, all her baby ducks jump in as well. The big, ugly duckling jumps in too. They all swim and play together. The ugly duckling swims better than all the other ducklings. Quack quack! میرے ساتھ ساتھ آؤ، باڑے کی طرف چلتے ہیں، بطخ ماں کہتی ہے. اور وہ سب کے سب اس کے ساتھ ہو لیتے ہیں. باڑے میں بہت شور و غل ہے. بیچارہ بدصورت چوزا وہاں پر بہت ناخوش ہے. مرغیاں اس کو ٹھونگے مارتی ہیں. مرغا پر پھلا کر اس پر چڑھ دوڑتا ہے. بطخیں اسے کاٹتی ہیں اور کسان اسے ٹھوکریں مارتا ہے. Quack quack! Come with me to the farmyard, says Mother Duck to her baby ducks, and they all follow her there. The farmyard is very noisy. The poor ugly duckling is so unhappy there. The hens peck him.
The rooster flies at him. The ducks bite him. And the farmer kicks him. आखिरकार एक रोज वो भाग निकलता है. जब दरिया पर पहुंचता है तो वहां पर कई बड़े बड़े खूबसूरत परिंदों को तैरता देखता है. उनके पैर बेहद सफेद हैं. उनकी गर्दनें बहुत लंबी और उनके पंख तो बहुत ही खूबसूरत हैं. नन्हा चूजा बस उनको देखे ही जाता है. वो जानता है कि वो सब के सब राजहंस हैं और वो कितनी ख्वाहिश रखता है कि वो भी उनकी तरह खूबसूरत हो जाए. उसका दिल चाहता है कि वो उनके पास ही रहे, उनके पास रहकर उनको बस देखता ही रहे. At last, one day, he runs away. He comes to a river. He sees many beautiful big birds swimming there. Their feathers are so white. Their necks are so long. And their wings so pretty. He just keeps looking at them. He knows they are swans. Oh, how he wants to be beautiful like them. He wants to be with them. He wants to stay and just watch them. अब तो मौसम सरमा है. हर चीज बर्फ से ढकी है. दरिया भी बर्फ से ढक गया है. बदसूरत बतख चूजा बड़ी उदासी और सख्त सर्दी महसूस करता है. Now it's winter. Everything is white with snow. The river is covered with ice. The ugly duckling is very cold and unhappy. बाहर एक बार फिर आती है. गर्म सूरज चमकता है. चारों तरफ ताजगी और हरियाली है. एक सुबह बदसूरत बतख चूजा फिर से बहुत से खूबसूरत राजहंस देखता है. वो उनको जानता है और बहुत ख्वाहिश रखता है कि दरिया में उनके साथ तैर सके, लेकिन उनसे डरता है. बस अब तो वो मरना चाहता है. तब वो दरिया की तरफ दौड़ता है और पानी में कूद जाता है. पानी में उसको एक खूबसूरत राजहंस नजर आता है. अरे ये तो वो खुद है. अब वो एक बदसूरत बतख चूजा नहीं है, वो तो एक खूबसूरत राजहंस है. Spring comes once again. The sun shines warmly. Everything is fresh and green. One morning, the ugly duckling sees the beautiful swans again. He knows them. He wants so much to swim with them in the river, but he is afraid of them. He wants to die. So he runs into the river and dives into the water. There in the water, he sees a beautiful swan. Ah, it's he.
He is no more an ugly duckling. He is a beautiful white swan. प्यारे बच्चों, कहानी यहाँ खत्म होती है। हम आपको खुदा हाफिज कहते हैं। Dearest children, the story ends here. Goodbye.